Ocwalo dako-ni i India ka keto sperm i kom dako-ni ento dako-ni onywalo latin anyaka ento man eni me gulu. Taxi ni bene pud ocung kono pe tye kato. Lutic pa gamente ni gin luming en obino oya gudi do gudi ka rac nongo dong rac En tye tic ba. Gudi youth center rac an awaco oko Ki dong youth center keken moto road Gudi ngo bedo ku yengi Ka dong lukin gang aye yubo gudo kuman neni gamente pe miyo cente me yubo gudo road fund ticce ningo? MP macon obedo bidwoko pien yo eni rac onongo plan ne pudi project ne tye kumeno ne nyim gangi youth center Gudong gilwongo lutino kwan youth center pa tong kany gudong bin lutino kwan youth center pa tong P4C an aloko pa tong P4C agago. Lutino kwan keken kong ber car ata lebgi keken eni ya nongo gitye ka gwoko ngo gudo bene rac lutino kwan car car mo i lebgi. Gudo man cawa me biacara dano onongo tye balo pud dong iyubo yo ka dictrict mukene Ka mukene wun rac ki tic Ciko gitye otuke wun rac ki tic iye otuke wun rac amola ta wun rac tic iye Agago I pa lukin to gang kany en kweri agago lukin gang tye tic ki kwergi kweri rol aye bene dong kweri jal nyono anyona aneno ni nyono lobo. Ma dong rac loyo en ga me ot ga me renovating ot kot aye bino ionyo dano i dye gudo. Ki renovating ot kot aye tatatane aye bino ionyo i dye gudo. Ci dong obal. I nyim pa to P4C ba Agago district i nyim pa to P4C ya wan atye ka coko revenue. Muje in igamo PDM pe romo yubo gudi.